El centro del pétalo 5 va en el borde del pétalo 4. Toma la siguiente cinta de la derecha. Girar y que su parte satinada se pegue a las cintas del centro. Necesitamos cinta satinada lila, cinta satinada verde agua, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta lila. Con su lado opaco hacia arriba, dobla la punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado. Pegar. En total son 15 pétalos. Separar 3 pétalos. Y con el resto, hacer un pliegue en el centro. Aplica silicona en esta parte. Doblar en 2 y presionar con los dedos para que pegue bien. Toma el pétalo 1. Aplica silicona. Con la ayuda de las pinzas, enrollar. Terminar con la punta hacia arriba. El pétalo 2 colocarlo donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. El centro del pétalo 4 va en el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 va en el borde del pétalo 4. Repetir el mismo procedimiento con los siguientes pétalos. Así queda. Haremos los sépalos. Toma 8 piezas de cinta verde. Junta 2 grupos de 4 piezas cada uno. Unir cara a cara por su parte opaca. Sujetar con las pinzas. Pasar fuego. Presionar para que selle bien. Toma las 2 tiras del centro. Girar hacia el interior, de tal manera que sus partes brillantes queden cara a cara. Toma la siguiente cinta de la derecha. Girar y que su parte satinada se pegue a las cintas del centro. Toma la cinta de la izquierda. Girar y que su parte satinada se pegue a las cintas del centro.
Toma la cinta de la derecha, girar y su parte satinada pegarla en las cintas del centro. Toma la cinta de la izquierda, giras y pegas al centro. Toma la última cinta de la derecha, giras y pegas al centro. Toma la última cinta de la izquierda, giras y pegas al centro. Cortar las puntas. Sujetar con las pinzas. Pasar el fuego. Presionar para que selle bien. Así queda. En total son 5 sépalos. Para complementar, toma una tira de cinta verde. Aplica silicona en su punta sobre la parte satinada. Pegar sobre la otra punta en la parte satinada. Tiene la forma de una gota. Para la parte inferior de la rosa, toma una pieza de cinta lila. Doblar en 2. Cortar en forma de semicírculo. Abrir, sellar el borde con el fuego y pegar. Toma un sépalo. Aplica silicona en su lado. Pegar otro sépalo. Repetir el mismo procedimiento hasta completar el círculo. Pegar debajo de la flor. Agregar las piezas con forma de gota. Los accesorios decorativos. Y el aro del llavero. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.